W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Prosimy o przymnożenie w nas wiary, nadziei i miłości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryja, bez zmazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i da pomoc szczególnie tym, kto dużo najbardziej potrzebuje Twojego miłosierdzia. tajemnica pierwsza. Chwalebne zmartwychwstanie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего повшедшего dzisiaj i odpuszczamy nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryja, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
О Мария, без мазы первородной почента, Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. о мой Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica druga, w niebo wstąpienie Pana Jezusa. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, Prowadź wszystkie dusze do nieba, dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica trzecia, zesłanie Ducha Świętego na apostołów. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święte imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez mazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami, którzy się O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy. Zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta w niebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo bez mazy pierworodnej poczęta. O mój Jezu. Duszy do nieba i zapomnij szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Таємниця 5. Короновання Найсвятшої Марії Панни на Крольову неба и земли. Отче наш, который есть в небе, святи имя Твое, придь кралевство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословен овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус. Здравости, Мария, ласки полна, Пан с Тобой, благословенность Ты между невестами, и благословенный овод живота Твоего, Иисус.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta. Módl się za nami, którzy się O mój Jezu, Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia, zachować wszystkie dusze i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. W intencjach Ojca Świętego, pod Twoje obrony Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boży, Syn Odkupicielu świata Boży, Duchu Święty Boży, Święty Trójco Jedyny Boży, serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, serce Jezusa nieskończonego majestatu, serce Jezusa świątynia Boga, serce Jezusa przybytku Najwyższego, serce Jezusa domie Bożej bramo niebios, serce Jezusa górujące ognisko miłości, serce Jezusa sprawiedliwości miłości skarbnico, serce Jezusa dobroci miłości pełne, serce Jezusa stąd wszelkich bezdenna głębino,
Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze. Serce Jezusa, Królu zjednoczenia serc wszystkich. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo podobał. Serce Jezusa, którego pełnię wszyscyśmy otrzymali. Serce Jezusa, odwieczne pragnienie świata. Serce Jezusa, cierpliwe wielkiego miłosierdzia. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Serce Jezusa, przebłagania za grzechy nasze. Serce Jezusa, złożliwością napełnione. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne. Serce Jezusa, włócznią przebite. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Serce Jezusa, życie zmartwychwstanie nasze. Serce Jezusa, pokoju pojednanie nasze. Serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie. Serce Jezusa, nadzieja w Tobie umierających. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych. Baranku Boży, który gładziesz grzechy świata. Baranku Boży, który gładziesz grzechy świata. Baranku Boży, który gładziesz grzechy świata. Jezu cichy i pokornego serca. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę za doświadczenie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przeblagać z tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenie w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. O Jezu, najsłodszy Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas, korzących się u stóp Twego ołtarza. Od dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twojemu, aby jeszcze ściśle zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twoimi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, pociągnij wszystkich do świętego serca Twojego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Króluj tym, których albo oblęda mniemania uwiodła, albo niezgoda udziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ladu. Spraw, aby za wszystkie ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Tak wielkim sakramentem układajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte. Niech dopełni wiara nas, Bogu Ojcu i Synowi, choć to wszystkie niezłe dni. Niech poddaje wiek wiekowi, tym triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się.
Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątką swojej męki. Daj nam taką czcią taczeć święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, Pan z wami. Pójdźcie błogosławieniu Ojca mojego, byłem chory, a odwiedziliście mnie. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Tymi słowami antyfonu na wejście rozpoczynamy mszę świętą, kiedy obchodzimy wspomnienie obowiązkowe świętego brata Alberta Chmielowskiego, zakonnika. Tę najświętszą ofiarę sprawują w intencji Bogu wiadomej. My na początku znajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże bogaty w miłosierdzie, Ty natchnąłeś świętego brata Alberta, aby dostrzegł najbardziej ubogich, opuszczonych, znieważonych oblicze Twojego Syna. Spraw łaskawie, abyśmy, spełniając dzieła miłosierdzia, za Jego przykładem umieli być braćmi wszystkich potrzebujących. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Чытанне другой кнігі валадарстваў. Калі пан пажадаў узнесці Ілю ў віхуры на неба, Ілля і Елісей ішлі з Галгала. Калі яны прыбылі ў Єрихон, Ілля сказаў Елісею: «Застанься тут, бо пан паслаў мяне да Ярдана». І сказаў ён: «Як жывы пан і жывая душа твая, так я не пакіну цябе». І пайшлі яны разам, і 50 чалавек, сыноў прарокаў, пайшлі і сталі здалёк насупраць іх, а яны абодва стаялі каля Ярдана. І ўзяў Ілля плашч свой, скруціў і ударыў ім па вадзе. І раздзялілася яна ў абодва бакі, і перайшлі яны разам па сушы. Калі яны перайшлі, Ілля сказаў Елісею: «Прасі, што хочаш, каб я зрабіў табе, перш чым буду узяты ад цябе». І сказаў Елісей: «Прашу, няхай удвая атрымаю духа твайго». І адказаў ён: «Цяжкага ты просіш, калі ўбачыш, як я буду узяты ад цябе, станецца табе, што папрасіў, а калі не ўбачыш, не станецца». Калі яны ішлі і гутарылі, вось з'явілася вогненная калясніца і коні вогненныя, і разлучылі іх абодвух, і ўзняўся Ілля ў віхуры на неба. А Елісей глядзеў і ўсклікаў: «Ойча мой, калясніца Ізраэля і конніца ягоная», і не бачыў яго больш. І схапіў ён вопратку сваю, і разарваў яе на 2 часткі, і падняў плашч Іллі, што ўпаў з яго, і, вярнуўшыся, стаў на беразе Ярдана, і ўзяў плашч Іллі, што ўпаў з яго, і ударыў ім па вадзе, сказаў: «Дзе ж і цяпер Бог Іллі?» І ударыў па вадзе, і раздзялілася яна ў абодва бакі, і перайшоў Елісей. Гэта Слова Божие.
Няхай буде моцним серце вашає, няхай буде моцним серце вашее. Якая ж великая твоя добрыня, якую ты заховал для тых, кто тебе боится, якую ты подрыхтовал тым, кто на тебе сподеется перед человечими сынами. Няхай буде моцним серце вашее, под покривом обличчя свого ти ховаєш от змов людських, ховаєш я їх, як в шатри, от сварливих язиков. Няхай буде моцним серце вашее. Любите Пана усе ягоные святые, Пана ховає верных, а тому, кто поступає гонорливо, слишком вертає. Няхай буде моцним серце вашее. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Хто любить мене, той заховує слово моє, каже Пан. І полюбить того Отець мой, і прийдем до Його. Аллилуйя. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. У той час Jezus сказав своїм учням: «Глядите, не чините справедливості вашої перед людьми, каб яны бачили. Інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага, які ў нябёсах. Калі даеш міласціну, не трубі перед сабою, як робяць крывадушнікі ў сінагогах і на вуліцах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды кажу вам, яны атрымаюць сваю ўзнагароду. Калі даеш міласціну, няхай не ведае твая левая рука, што робіць правіца твая, каб міласціна твая была патаемнай, і Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. І калі молішся, не будь як крывадушнікі, бо яны любяць маліцца, стоячы ў сінагогах і на рагах вуліц, каб паказацца перад людзьмі. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Ты ж, калі молішся, увайдзі ў пакой свой і, зачыніўшы дзверы свае, маліся да Айца твайго, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Калі посціце, не будьце панурымі, як крывадушнікі, бо яны закрываюць свае твары, каб людзі бачылі, што яны посцяць. Сапраўды кажу вам,
яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. А ты, калі посціш, намасці галаву сваю і абмый твар свой, каб паказацца, што посціш не перад людзьмі, але перад Айцом тваім, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Гэта слова Пана. Дорогие браты і сёстры, сённяшні ўрывак з Евангелія, які пачулі, заклікае нас да разважлівасці і шчырага падыходу да нашых добрых учынкаў і справядлівасці. Ён нагадвае, што нашы добрыя справы не павінны быць накіраваныя на тое, каб атрымаць пахвалу ад людзей, а павінны быць выкананы з чыстага нашага сэрца у імкненні служыць Богу і іншым. Гаворачы, не чыніце справядлівасці вашай перад людзьмі, Езус падкрэслівае важнасць унутранага стану душы. Мы часта робім добрыя справы з мэтай атрымаць якоюсьці прызнанне чи пахвалу. Аднак сапраўдная справядлівасць і добрыя ўчынкі павінны быць вынікам нашага жадання служыць Богу, дапамагаць чалавеку, а не жадання выглядаць добра у вачах людзей. Фраза «інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага» нагадвае, што сапраўдная ўзнагарода за нашыя добрыя справы не заключаецца ад людзей, як яны пахваляць чи адрэагуюць, але у духоўнай узнагародзе, якую мы атрымаем ад Бога. І гэтая ўзнагарода можа быць не заўсёды бачнай у гэтым жыцці, але яна мае значэнне вечнае. У нашым паўсядзённым жыцці гэтае вучэнне заклікае нас разважаць пра нашыя матывы. Чаму мы робім добрыя справы? Ці імкнёмся мы да таго, каб нас заўважылі, ці ж сапраўды жадаем дапамагчы іншым і таксама гэтым служыць Богу? Гэтае пытанне павінна стаць перад намі як арыенцір у нашых дзеяннях, перад тым, што буду рабіць і як буду маліцца, для каго я раблю, перад кім я хачу адкрыць сваё сэрца. Як бачым, і ўжо, можа, не адзін раз сустракаліся, калі каму-то зробім добрае, ён нас пахваліць. Але калі сапраўды ў нас няма часу, чи у нас другія абавязкі, і нас хтосьці просіць, і мы адказваем. Заўважаем другую інтэнцыю ўжо таго чалавека, што ён можа абурыцца, пакрыўдзіцца і закрыць сваё сэрца. Таму адкрываем сваё сэрца перш за ўсё на гэтыя практыкі, на якія Езус нам паказвае, каб гэта было са шчырасці. А гэтая шчырасць дапаможа нам яшчэ больш узрастаць у любові да Бога і таксама узрастаць духоўна. Амен. Z wielką ufnością w opatrzność Bożą i przez stawiennictwo brata Alberta powierzajmy nasze sprawy Bogu. Módlmy się za kaplanów, w szczególny sposób. Сегодня молимся так само за księdza Романа Яловчик, який сьогодні дякує Пану Богу за своє 50 років життя, каб менавіта на узор святого брата Альберта мог бы прославлять Бога, Тебя просим. Módlmy się za ludzi młodych, aby wielu z nich odpowiedziało na głos Bożego zaproszenia do życia w kapłaństwie i zakonach. Ciebie prosimy. Módlmy się za bezrobotnych i
niezaradnych życiowo, aby znaleźli się ludzie, którzy zaradzają ich potrzebom. Ciebie prosimy. Молимся о Божьем благословении, опеке Мати Божией, о потребных ласce здоров'я для Яни Волкової у день її народження. Тебе просим. Молимся так само, як подяка Пану Богу і Маті Божій за прожиті годи. Хелени Бортник з просьбою, каб далей Бог благословляв, Марія опікувалася над ёю, а потребних ласce віри і здоров'я, як для яе, так само і ўсёй яе сям'і. Тебе просим. Молимся за померлых, за померлого Захара Крохін, якого вспоминаем у 8-ю годовину пасля смерти, за померлого Андрея Книга, Павлович Софью, Анну Денисевич, Регину Атока и Ирину Кишкунова, Людмилу Деменко, Людмилу Денисову, Дануту Журко, за Владимира и Дануту Милюк, за Даниила Миронова у 40-й день пасля его смерти, каб Небесный Отец одарил их небесным владарством, могли глядать Божий твар у небе. Тебе просим. Молимся в інтенції Богу відомої, Тебе просим. Módlmy za nas samych, aby udział w Eucharystii był motywacją do świadczenia o Bogu w świecie. Ciebie prosimy. Boże, Twoje oblicze pełne miłosierdzia przynaglia nas do ofiarnej pracy wśród potrzebujących. Tobie chwała i dziękczynienie na wieki wieków. Твоему серцу честь складали, о Єзу наш, о Єзу, Твоей литости призывamy, о Збавителю drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Serce to nam otworzone, o Jezu nasz, o Jezu. Włócznią na krzyżu zranione, o Zbawicielu drogi. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Chwała niech będzie zawsze i wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarą przylógł Ojciec Wszechmogący. Ofiarę
Wszechmogący Boże, przyjmij od nas, sług Twoich, dary, które składamy na Twoim ołtarzu, obchodząc wspomnienie świętego Alberta i spraw, abyśmy wolni od ziemskich przywiązań Ciebie uznawali za jedyne bogactwo przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę ugodne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, byśmy Tobie składali dziękczynienie, Ciebie wychwalali, Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący, Miłosierny Boże, świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i umacniasz ich i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami, wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. Święty, święty, Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstania Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, za świętym Józefem, jej oblubieńcem, za świętymi apostolami, za świętym bratem Albertem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, miejcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego,
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wyzwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Zbliżam się w pokorze i niskości swej. Wielbię majestat, skryty w hostii Tej. Tobie dziś powierzę, serce daję swe. Utwierdzaj wierze, Jezu, dzieci Twe. Mylę się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. Kto się nim poddaje, temu wiary brak. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się. Bóstwo swe na krzyżu skryłeś wobec nas. Tu ukryte z bóstwem człowieczeństwo wraz. Lecz w oboje wierząc, wiem, że dojdę tam, gdzieś przygarnął Łotra do Twych niebios bram. Pod zasłoną teraz, Jezu, widzę Cię. Niech pragnienie serca kiedyś spełni się, bym oblicze Twoje tam oglądać mógł, gdzie wybrane miejsce przygotował Bóg.
злуж день чинения, и Твое пред Ним загни коляна. Кохай ми Пана, кохай ми Пана, уйти до Него, бедник грешницы, взмыть греху взмазы в чистой крынице, над снег сбелее, душа змазана. Кохай ми Пана, кохай ми Пана, над снег збілеє, душа змазана. Кохай ми Пана, кохай ми Пана. Módlmy Wszechmogący, miłosierny Boże, posilenie ciałem i krwią Chrystusa pokornie Cię uprosimy, abyśmy umieli dzielić się z innymi tym, co otrzymaliśmy dzięki Twojej miłości. Za przykładem świętego brata Alberta, który naśladując Twojego Syna, naszego Pana i Nauczyciela, stał się sługą braci przez Chrystusa Pana naszego. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną małych Ty, książę wysępów niebieskich, co Bożą strąc do piekła, na inne duchy Pomodlimy się w intencjach Ojca Świętego, aby odzyskać odpust zupełny. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Naszego powszedniego daj nam dzisiaj, odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego Jezus. Santa Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz. Сёння з нагоды успаміну святого брата Альберта ёсць рэліквіі ягоныя. Пасля благословлення можна падыходзіць, як падходзім да святой камуніі, і святар вас імі паблагославіць. Прыміце Божае благословленне. Пан з вами. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Серце Бога, Тобі співа небо цале, Тебе вельбі, Матка, дрога,
Свінць нам серця промінями, свінць нам сонцем Твоей милости, на той земле и вечности. Свінць нам сонцем Твоей